Tere hommikust! Tere tulemast kuulama hingamispäeva hommikust jutlust. Enne kui me avame oma piiblid, jääme palvele. Meie hea taevane isa, me täname sind, et sa oled kinkinud selle ilusa päeva. Ma tänan, et sa oled kinkinud meile oma sõna. Õnnista palun, kui me seda loeme ja kui me selle üle mõtiskleme, et sinu hea vaim võiks meile seda avada, et me mõistaksime, mida sina ütled meile igaühele. Tänu, et sa kuuled. Tänu, et sa oled meiega ja õnnistad meid. Jeesuse nimel. Aamen. Avame piibli kirjast heebrealastele 12. peatükist ja loeme salmid 2-11. Vaadakem üles Jeesusele, usu alustajale ja täidesaatjale, kes häbist hoolimata kannatas risti temale seatud rõõmu asemel ja on nüüd istunud Jumala trooni paremale käele. Võtke siis eeskujuks teda, kes on kannatanud niisugust patuste vaenu enesse vastu, et ei väsiks ega teie hing ei nõrkeks. Teie ei ole veel vereni vastu pannud patu vastu võideldes. Ja te olete täiesti unustanud julgustuse, mis teile nagu poegadele ütleb. Mu poeg, ära põlga issanda karistust ja ära nõrke, kui tema sind noomib. Sest keda issand armastab, seda ta karistab. Ta piitsutab iga poega, kelle ta vastu võtab. Kannatused on teile kasvatuseks. Jumal kohtleb teid nagu poegi, sest mis poeg see on, keda isa ei kasvata? Kui te olete ilma kasvatuseta, mille osaliseks on saanud kõik, siis tähendab see, et te olete sohi lapsed ja mitte pojad. Pealegi olid meie lihased isad meile kasvatajaiks ja me pelgasime neid. Kas me siis palju enam ei peaks alistuma vaimude isale, et elada? Lihased isad kasvatasid meid ju lühikest aega ja oma äranägemise järgi, aga tema kasvatab meid meie kasuks, et saaksime osa tema pühadusest. Ükski kasvatamine ei tundu samal hetkel olevat rõõm, vaid toob kurvastust, aga hiljem see annab õiguse rahuvilja neile, keda selle varal on harjutatud. Heebrea kiri kutsub üles vaatama Jeesusele kui kannatajale, kui risti löödule. Kuigi temale poleks pidanud midagi niisugust juhtuma, ta polnud mitte midagi niisugust ära teeninud. Vastupidi, temale oleks olnud kohane ainult rõõm. Ometi ta käis läbi raske kannatuste tee ja tulemusena saame me vaadata temale ka kui võitjale, kes on nüüd istunud Jumala trooni paremale käele. Kui me vaatame Jeesusele, siis me näeme, et tema kannatustel on olnud mõte. Me näeme, et tänu tema kannatustele on meil lootus ja meil on usk. Ja tänu tema ristisurmale on see usk ka kindel. Ei ole nii, nagu loodakse midagi ähmast, nagu midagi poole sõnaga lubatud, vaid tema surm on juba toonud võidu. Me saame olla selles kindlad, mis kindlad. Jeesus on meie usu alustaja ja Jeesus on meie usu täidesaatja. Mida me sellest võime järeldada? Kas seda, et meil ei ole nüüd enam midagi muud jäänud kui võidukas sissemars taevalinna? Loetud tekst seda ei kinnita. Seal on hoopis kirjas, et me peaksime Jeesuse võtma eeskujuks ka selles, et kui tema kannatas, siis peaksime meiegi olema valmis kannatusteks. Seda mõtet ei ole kerge aktsepteerida.
Me elame kultuuris, kus väärtustatakse tervist ja heaolu ja leppimine kannatustega ei ole moes. Tervis ja heaolu on ilus loosung, mida kasutada missioonitöös, eriti koguduses, kus me paneme rõhku tervislikele eluviisidele. Tulge Jumala juurde, tehke nii ja nii, et te saate terveks ja õnnelikuks. Oht on aga selles, et kas või õiget tervisekäitumist propageerides või üldse Jumala kartliku elu esile tõstes, pühime me pildilt kannatused, haigused ja mured, just kui ei kuulukski need kristlase elu juurde. Vanasõna ütleb, et hädad ei käi kivisid ja kändusid pidi, vaid ikka inimesi pidi. Ja oma töös pastorina olen ma jõudnud tõdemuseni, see ongi nii. Vahel ma olen mõelnud ja vaadanud ja saatnud Jumala poole küsimuse, Jumal, kuidas nii üldse saab? Sinu lastel on nii palju tegelikke muresid ja võimalik muidugi, et ka välja mõeldud muresid sinna juurde. Neid tabavad igasugused hädad ja kannatused. Nad on ahastuses, nad on katki. Nad püsivad ise vaevalt püsti. Ja kuidas siis nad peaksid suutma koguduse elu ja tööd toetada ja eest vedada? Kuidas nad peaksid suutma teiste eest hoolitseda? Väga tihti tuleb selline küsimus, miks? Miks mina olen hoitud samal ajal, kui ligimene minu kõrval peab minema läbi raskustest? Või ka vastupidi? Miks teistel tundub olevat kõik hästi, aga minul? Heebrealaste kirja 11. peatükk on tervenisti usukangelastest. 12. peatükk, millest me alguseks tüki lugesime, keskendub usuvõitlusele siin ja praegu. Kõikide selle probleemide ja proovikividega. Siin öeldakse põhimõtteliselt seda, et kannatused ei ole midagi eriskummalist. Jeesus kannatas ja kui me vaatame Jeesusele ja teda eeskujuks võtame, siis see peaks väsimuse ja nõrkemise vastu aitama, nii nagu teises ja kolmandas salmis on öeldud. Põhimõtteliselt piibel ei ütle, et meid kaitstaks katsumuste eest, vaid pigem seda, et vaadates Jeesusele saame me katsumusteks jõudu. Salm 4 on minu meelest päris karm. Te ei ole veel vereni vastu pannud patu vastu võideldes. No umbes nii, et mis te hädaldate? Te pole tõsist asja veel näinudki. Minu väikesed lapsed, kui nad veel päris väikesed olid, oskasid üksteisele mõnikord tõesti ka haiget teha. Ja siis see kõige väiksem pahandas sellega, kellele ta oli just parasjagu vastu pead virutanud. Mis sa korjud? Endal pole verdki väljas. Ja viies salm kõlab samuti nagu etteheide. Vähe sellest, et veri väljas pole, siis te olete unustanud julgustuse. Ja milles see julgustus seisneb? Ja see on see, et peabki raske olema. Ja kui raske ei ole, siis see ei ole päris Jumala laps. See ei ole see, keda issand armastab, seda ta karistab. Ta piitsutab iga poega, keda ta vastu võtab. Ja kui seda ei toimu, siis sa oled sohi laps. Nagu sohiga tahaks Jumala lapseks saada, mitte päris Jumala laps. Ma ei tea, kui julgustav see julgustus teile tundub. Aga tuntav julgustus on see, et Jumala kasvatusest on kindlasti kasu. Erinevalt maiste vanemate kasvatusest, millest võib ka kasu olla. Jumalale alistumine annab elu ja annab osa Jumala pühadusest. Muidugi, ükski kasvatamine ei tundu samal hetkel olevat rõõm, vaid toob kurvastust. Aga hiljem see annab õiguse rahuvilja neile, keda selle varal on harjutatud, salm 11. Aga mind julgustakab salm 51, 19. Jumalale meelepärane ohver on murtud vai, murtud ja puruks löödud südant ei põlga Jumal. Meie katkisus on kõige parem ohver, mida me saame Jumalale anda.
Jumal ei oota, et me enne ennast korda saaksime ja siis ennast tema kätte annaksime. Ma mäletan, kuidas ma algaja kõnelejana oma kodukoguduses proovisin püüdlikult jutlust näitlikustada ja tarisin pulti igasuguseid nõusid, mis mu majapidamises kasutuses olid. Ja püüdsin lahti seletada seda, kuidas Paulus räägib sellest, kuidas suures majapidamises on kuld ja hõbeasteid, aga samuti puu ja saviasteid ja osad neist väärikamaks, teised aga vähem väärikaks otstarbeks. Ma tõin oma majapidamise nõud rahva ette ja jutustasin, milleks mul mida vaja läheb. Ja kui armas on mulle just see kaus, millel on kild küljest ära, ning kui vajalik on taimede kasvatamiseks see pott, millel on auk sees. Ja siis oli mul kaasas ka potikild, mis juba kunagi pott olnud, aga mis oli katki läinud ja mis ometi oma katkisusele vastavalt sobis seda tööd tegema, mida ta tegi. See tähendab olema lillepoti augu peal ja kindlustama, et kastmisvesi sealt liiga kiiresti läbi ei läheks. Kui kirik läbi sai, siis me läksime kõik aeda tikreid sööma. Inimesed hakkasid arutama, kes missuguse nõuna ennast tunneb. Ja minu suureks üllatuseks tuli välja, et enam vähem kogu kogudus oligi ainult killupuru. See, kelle mina oleksin paigutanud kuld või hõbeastjaks või vähemalt esinduslikuks kristallvaasiks, ütles ka, et tema on see katkine potikild. No ja kõik teised ka. Ja tollel hetkel olin ma segaduses ja mõtlesin, kuidas selline katkine killuhunnik üldse kogudusena toimida saab. Et teinekord oleks ju vaja ka tassi, kust juua ja kaussi, milles midagi pesta ja muudki. Aga ilmselt oli see, mis siis inimesi kõnetas just murtud ja katkine südame hoiak, millega ongi ainsalt õige ja sobiv Jumala ette tulla. Psalmis 51 puruks löödud süda ei tähenda isegi mitte kildudeks löödud südant, vaid veel peenemad tööd. Lausa pulbriks tehtud südant. Sellisele südamele saab Jumal anda vajaliku kuju ja puhuda sellesse oma hinguse. Nii nagu loomisel issand Jumal valmistas inimese, kes põrm on mullast ja puhus tema ninasse eluhinguse. 1. Moosese 2.7. Nii sünnib ka uus süda. Mida see praktiliselt meie jaoks tähendab? Kas Jumal ootab meilt surmtusist endasse vaatamist või hoopis üliemotsionaalset religioosset väljaelamist? Need kumbki ei pruugi isenesest olla märgid tõelisest murtusest, sellisest katkisusest, mida Jumal ootab. Jumal ootab meilt seda, et me oleksime valmis nägema oma südame olukorda sellisena, nagu Jumal seda näeb. Ja alistuma tema tahtele, ükskõik kui valus see ka oleks. 1960. aastate alguses läks Otto Kooning oma perega misjonärina Indoneesiasse. Nende misjoni jaam oli mõeldud teenima üht džungli hõimu, kelle elus oli kõige tavapärasemaks asjaks varastamine. Nad varastasid kõike, mis neile näppu jäi. Misjoni jaamast viisid nad ära kõik, alates haaknõeltest kuni laua hõbedani ja Otto Kooning püüdis neid kasvatada. Rääkis neile püsivalt, milline peaks olema kristlik elu. Ta õpetas neile piiblit ning püüdis nende vargusi lõpetada. Ta käis tihti majast majja, suur kast kaenlas ja korjas tagasi asju, mis nende juurest olid pihta pandud. Kõige rohkem viis Otot endast välja see, kui pärismaalased varastasid tema ananasse. Otto oli spetsiaalselt lennukiga need taimed tellinud. 3 aastat oli võtnud aega, kuni nad üldse viljusid. Ja siis
varastas džungli rahvas need viljad ära, kus juures täiesti toorelt. Aastate pikkune inimeste õpetamine ja harimine ei annud peaaegu üldse tulemusi. Misjonäri närvid olid katkemise äärel, kui ta perega koju puhkusele sõitis. Seal võttis perekond osa vaimulikest koosolekutest. Üks kõneleja rääkis, anna kõik, mis sul on Jumalale, sest tema oskab sinu omandi eest paremini hoolitseda kui sa ise. Mida sa iganes Jumalale üle annad, sellest ei tunne sa kunagi puudust. Inimesi, kellega sa võitled, ei võida sa kunagi Kristusele. See sõnum puudutas Otto Kooningi südant nii, et ta vaatas oma elule ja tegevustele aastusega tagasi. Ta palus südamest andestust, et ta oli oma asjade ja ananasside pärast selle džungli hõimuga võidelnud. Ja tema viha ja masendus lahtusid ja ta pühendas oma südame ja oma asjad ja ananasid Jumalale. Ja kui ta Indoneesiasse tagasi jõudis, siis esimene asi, mida ta tegi, oli see, et ta läks oma ananasi põllule ja palvetas. Jumal, kuna mina ei suuda selle ananasi põllu eest hoolitseda, siis ma annan selle sulle ja ma annan enda ka sulle. Muutused ei juhtunud üleöö. Otto pidi iga päev õppima, kuidas oma probleeme Jumala peale panna, kuidas oma masendavates läbikukkumistes igapäevaselt rahu leida, kuidas pidada palvevõitlusi, et suuta anda ennast ja seda, mis tal oli, igapäevaselt Jumalale. Aga varsti hakkasid kohalikud, kes olid kutsunud Otot vihaseks, kitsiks, valgeks meheks, temas muutusi nägema. Ühel päeval ütles üks džungli elanikust noormes laia süütu naeratusega. Otto, sinust on saanud kristlane! Mis asja, ei saanud Otto aru. No, sa seletasid meile kogu aeg, millised kristlased on ja me mõtlesime, et tore oleks mõnda näha ka, aga nüüd oled sina ise saanud selliseks. Oi, kui piinlik oli Ottol seda kuulata. Aga sellest ajast, kui Otto ja tema naine oma uhkuse katki murdsid, hakkasid tulema nende teenistuses edusammud. Jumal hoolitses ise oma ananasi põllu eest ja tasapisi vargused lakkasid. Püha vaim mõjutas pärismaalaste südameid, et nad pöördusid vaimude kummardamisest ära ja hakkasid Jumalat kummardama. Jumala imed said selles missioni jaamas võimalikuks. Minu jaoks oli see lugu vägagi kõnekas. Ja võib-olla 10 aastat tagasi poleks see nii kõnekas olnud. Kannatused, katsumused, kogemused. Kõik need muudavad meid. Minu eesmärk ei ole praegusel hetkel kuidagi loetleda või täpsustada, kuidas need muutused toimuvad ja missugused need on. Minu eesmärk on täna teile kõigile öelda. Ärge ehmuge, kui teie ellu tulevad mingisugused ebameeldivused, mingisugused läbikukkumised, mingisugused kannatused või katsumused. Jumala sõna ütleb, et see on elu ja usuelu üks osa, koguni vältimatu osa. Küsimus on selles, mida me nendes olukordades teeme. Kas me oleme valmis oma katkise olemise, oma murtud vaimu ja puruks löödud südame Jumalale andma? Või me arvame, et on miski muu või keegi muu, mis või kes meid parandada suudab? Mida me iganes oma vajaduste kohta ei arvaks. Meie suurim vajadus on Jumal. Ma lõpetan üleskutsega, mis on meile
meil algselt loetud piiblitekstis. Meie lihased isad olid meile kasvatajaiks ja me pelgasime neid. Kas me siis palju enam ei peaks alistuma vaimude isale, et elada? Olgem valmis alistuma Jumalale. Amen. Me palvetame. Hea taevane isa, me tahame sulle ennast anda. Me tahame olla sinu lapsed. Me tahame sulle kuuletuda ja sulle alistuda. Ja kui sa ütled, et siin peab olema ka kannatuste osa, siis olgu nii. Taevane isa, palun võta meid vastu sellisena, nagu me oleme. Nii katkisena, kui me oleme. Ja paranda meid. Jeesuse nimel. Amen.